Saluti Palupi, ech sinn de Mister Go an dat dohannen ass den Pit, dee komeschen do, dee grad bei den Zombie leeft. An jo, mir heeschen iech wëllkomm, also häerzlech wëllkomm bei der zweeter Episod vun dem Let's Eat Bouneschlupp. Dee Video ass en bësse méi besonnesche Video, well mär maachen déi éischt Prank. Mir hunn eis en en Spiller hei rausgesicht, ech mengen der kinnt schon wësse wien dat dote soll sinn, den Bongosmasher, an dee wäerte mer elo einfach pranke goen. Mir erklären dann einfach mol eis Idee. Wëlls du dat erklären, Pit? Naja, erklär du dat, soss meckers de mer wien eppes feelt. Ja, ech mengen dat ass och besser. Also mir wäerte elo duerch d'Hell extrem vill Lava sammele goen. An dann wäerte mer déi hei an der Këscht opbewahren. An währenddeems deen ee mengen ech Lava siche geet, wäert deen aneren dee Cube hei uewen, déi ganz Linn do, also déi Linn an déi Linn an déi Linn an déi Linn, wäerte mer voller Lava maachen. An herno, wann den wann de Bongosmasher erëmkënnt, da gesäit e säin ganze Cube liichten. Ech hoffen dass Ass net. richteg schéin dann. D'Haus vill ze ellen dat. An jo, mär sinn zu zwee an wahrscheinlech wäert den Bongosmasher den Owend erëmkommen. Mär hoffen dass en eis elo net stéiert. Dat wär e bësse schei, dass en erëmkënnt wa mär hei um Cube ronderëmdanzen. Ech géif soen, dass mer elo nach e bëssen. Alles de Crispy. Ech géif soen, dass mer elo nach e bësse virbereeden an dann gesi mer eis gläich erëm. Bis dann. Sou, hei si mer erëm mat eisen Inventaren voller voller Lava. Oh, dat ok. An mär ginn da elo op de Cube oder probéieren erop ze kommen. Moment, ech huelen nach d'Leederen an d'Inventar an da probéiere mer déi aner Säit do uewen unzefänken. Dat heescht da schaffe mer eis esou heihinner a vun do och, wow, vun do och heihinner. Mir wäerte wahrscheinlech méi wéi eng Kéier hei eroffalen an dann stierwen. Ooh, an, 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 ah Merde. Mee bon, wann d'Hanukkula Dofir hu mer schonn am Bongo sengem Bettche geschlof. De Boris huet eis ganz komesch ugekuckt. Wann der net wësst ween et ass, dann dann ass et ok. Maja, lo si mer hei uewen. Muss ech lo hei eriwwer sprangen? Ech hunn Angscht. An da gi mer mol bei den Eck Iwwer de Wolleken. Oha, mäi Gott, ech ech hunn e komescht Gefill am Bauch, och wann dat nëmmen e Spill ass, mee ech hunn e komescht Gefill am Gefill am Bauch. Ech mengen du bass zimlech vreckt wann s de hei eroffäls. Ech mengen dat och. Ech hoffen mir sëtzen eis do net a Brand. Ok, ech fänken da mol un. Soll mer net kucken ob et eppes gëtt, dass se sech Oh komm mir maache wierklech all zweete, well dat gesäit en plus déck cool aus. Och wann et sech net anescht, wéi ech soen. Ah ok. Sou, ma dann da maache mer dat heite elo schnell oder méi oder manner schnell. Kucken. De Problem bei där Prank ass, oder dat Gutt fir eis, mee dat Schlecht fir de Bongosmasher, mär hunn eigentlech praktesch guer keng Aarbecht, mee hie wäert zimmlech laang dru sëtzen, fir dat heite erëm richteg ze maachen. Bongo, wann s de Hëllef brauchs, mir sinn ëmmer fir dech do. Heiansdo, mir sinn heiansdo fir dech do. Lo gesäit aus ewéi Lava Prison. Also ech fannen dat heiten zimmlech zimmlech cool. Ça me plaît. Ok pardon, ech halen op domadder. Ech hoffen dënne geet elo keng schif. Jop, ech hoffen dat nämmlecht. Geet jo nëmmen ee Block ausernee, gell? Ja. Mee bon, et ass eng Wüst, hei ass net vill dat kéint offakelen. Stëmmt. Gesäit esou nice aus. Vill méi schéi wéi virdrun. Geil. Also, wat hien sech bei där aler Konstruktioun do geduecht huet. Also Bongo, wann wann ech du wär, dann da wär ech gär ech. Nee, also wann wann ech du wär, da giff ech wierklech Boah, dat gesäit esou geil aus vun hei, gell? Boah, dat mega nice. Am Fong missten eis nach bezuele fir déi Renovéierung, déi mir hei maachen. Nee, also wierklech Bongo, wann wann ech du wär, giff ech dat wierklech esou loossen. An eis bezuelen. Uah. Uah. Hei gëtt déi Touristenattraktioun. Peter, komm mol schnell heihinner kucken, dat gesäit esou gäil aus, gell? Ja, ech, ech man hei nach meng. A Waasser, uah, ah! Oh, ech hunn awer just 3,5 Häerz verluer, wéinst mengen Feather Falling Boots. Oh, deng super Feather Falling Boots, he? Jo. Ma mir wäerten eis wahrscheinlech erëmgesinn. Kann erofsprangen. Mir wäerte wahrscheinlech erëmkommen, also mir wäerten eis erëmgesinn, wann dat dote fäerdeg ass. Bis gläich. Ciao. Ciao. Ah! Ah, net! Nee, ech stierwen, ech hunn all meng Eemer war an dee Frecken. Da komm bei mech! Bist du en Drecksack? Ech hu keng Pickaxe derbäi fir se freck ze man. Oh fuck. Ah! Nee, wat mëss du? Na Yes! net, na net! Machst du einfach mal hei ass mat. Kanns du einfach kucken wou d'Mëtt ass, wëlls d'Koordinaten um Eck an weess dass et 100 op 100 ass. Nee. Hues du nach vill Netherrack oder? Geet esou. Soll ech se nach siche goen? Ech weess net ob et, keng Ahnung. Huppla, hei hunn ech mech agespaart bal. Sou Flint and Steel hält am Fong guer net laang. Ass wouer. Souli Padouli Karouli, mär si fäerdeg mat der ganzer Prank an et gesäit scho richteg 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 nice aus an et gesäit dann esou aus. Puh jo ech fannen et zimlech mächteg an wat mer dann och nach gemaach hunn fir dass ee wierklech gesäit dass et vun eis ass. Dat ass dat heiten. P an T. Pit an Tim. Jo. Ech géif soen, dass mer nach schnell en, en e Schëld iergendwou hinnerstellen, fir. Jo, jo, schon e grousst Schëld. Vue dass hei alles esou iwwerdimensional ass. Solle mer, wéi solle mer et maachen oder wouhinner solle mer et maachen? Hues du nach Holz dobäi? Zwee Stécker. Nee! Ok, mir gesinn eis gläich erëm, wou mer d'Schëld opriiten. Bis gläich. Ma hei si mer erëm, mir hunn d'Schëlder opgeriit an ja. Souli, mir hunn eis geduecht, mir verschéineren däi Cube e bëssen, wëll en sou eentéineg gewierkt huet. Nuets misst et dann och waarm genuch sinn, fir dass du a Rou a relax schaffe kanns. Mat kübesche Gréiss, P an T. Wonnerbar. Jo, dat war et fir déi Prank. Mär hoffen, dass gläich erëm eng nokënnt. Vläit vun eis, vläit vun aneren, mä wie weess. Jo, bis dann. Ciao. Ciao.